Hi, mi amiga. Ave mi tay back. Pero laga nos kumisa meso wara ko e tutorial. Aki na mi ta usa serum. Isa gitong eyeshadow base imita aplikel riba mi eyelids. Asa ina kumi eyeshadow por keda mas miyong riba mi eyelids I e nota laga e eyeshadow skir. Si bo sa kiko mi kemen. Ya yeah, manera bo eyeshadow moneta kumisa scare off eta huwong bula bay lagabo. Isa kita buta ko e eyeshadow nota bula bay lagabo e kolota keda dat werkelijk riba bo eyelid. Mita be usa mi pallet wet n wild. Isa kita un earth tone pallet bo por han yele kumpra cerca mi mes. E mita bay po un color vanilla shimmer. Isa kita e mi color mas licht. Amiga, mas bia bo pasa e eyeshadow riba bo eyelid, mas miyong e kolotas resalta riba bo eyelid. Mita butelem ongeveer 3/4 di mi eyelid, minota bay te patras kune mi dekeda kune. Den huki di mi wo di lanti I untiki 3/4. Worki mita bay pa e kolo marron, untiki mas licht. Essa aqui me tá bem juntele, riba mi cris me tá aplicar essa aqui. Essa aqui dá para pôr blend e rant nang de e color vanilla que nós acaba de aplicar agora. Tu bom, tá mire, você diz, hey, bota mira, um net overload. Me tá bem para esse seguinte color e essa aqui dá uns de 3 color, então color marrom escuro. Também com o shimmer, me tá juntele de mi hook de ouro nang e me tá bem com ele, mas de mi cris. Mas biabo usa e colo, mané mi te visa bus na mi amiga, mas miyong e colo ta resalta riba bo wogo. Bueno, esto va para nos de 4 colores y aceita un color preto. Mita usa un cuashi, un tiki, más seraco. Es un que mita usa ahora. Amiga, cora bon, busca bo cuashi. Namos, sin bo cuashi, bo nota nergens. Cuashi está bo instrumento hopi más balangrek dentur e costi pintamento de cara que amiga quereme. Si bo cuashi nota bon, bo no por buta ni un make-up neche na bo cara. E aqui na minha blend e color preto toca um tiki mais tem outro color na já para não por brua bom tem outro e é preto aqui tá bota e color também tá com um tiki smoky effect de mi hooky wow. E também para Melanie essa aqui tá um French vanilla essa aqui me tá juntele net bow de mi eyebrows na e na minha curva de highlight mi wow na para não por vira um tiki mais grande para sobre mesa mais grande na vira mas nice boa não tem da pinta. Essa aqui tá um eyeliner pencil que é da marca Milani. Vou pôr aí com uma turbo botica natural aqui na cor sol e eyeliner aqui tá hobby bom e me tá gostando para somar esta pinta fácil. Posa botar em abo que tem par de eyeliner com ora fora de stiffening não com ora que botar vai aplicar riba boa e tá quase e não tá pinta pero essa aqui tá pinta assim na smooth com tá vale a pena amiga vai o aqui vou me tomar para meu favorite mascara essa aqui tá volume fiber lashes de L'Oreal. Você de como te gostei para sombra e tem den e crema de Deus é mascara tem um par de manecos não tiki tiki das negi é te senta é fiber da dor é fiber te bota com o lash não te mira mané falsis mané que te nep não tá pero não tá nep agora aqui mostra bem me te aplicar me eyeliner preto balde me vovo. Essa aqui tá um liquid eyeshadow, esta de glitter e me tá juntando net na minha happy space, para sombra da net ideia, na natureza, esta é
pop, bo mas tanto mes eta acabar bo makeup. Amiga, thank you and always stay beautiful. Bye bye. Let me hear you make some Holy Ghost crazy.